Anai mĭt wa ƀing gơyut, ƀao tơƀang tơring Krông Pa, čar Gia Lai ră anai pơplih phrâo, tơlơi pơđao, biă ñu lĕ ƀơi kual tleh tơnap đeh. Hơdôm thŭn giăm anai hrơi či hmâo dơ̆ng lu akŏ sang djuai ƀu đuaĭ aseh čơreh ngă pơjing, sĭm trô rơgơi, hăng hrơi mă hơdôm rơtuh tơlơi prăk rĭm thŭn. Yua kơ triăng yap bruă, thâo mă yua khoa học kỹ thuật amăng ngă pơjing, wai rông, hăng thâo kŏm pơkram pioh kiăr đĭ trem kơđiăm sang đŏ, hrơi či hơđong kơjăp. Hăng rơnuh hrơi mă tơm krah rĭm thŭn, mơ̆ng 300 tơlơi prăk pơdlông, sang anŏ mĭt Rơô Greng, lĕ akŏ sang ngă pơjing rơgơi, ƀơi ƀôn Bơleo ƀao đơ̆t ƀang. Pioh kiăr đĭ trem kơđiăm sang anŏ hrơi či hơđong kơjăp. Mĭt noh hlâo ngă pơjing djơ̆ pơplih tơlơi pơmĭn, mơneč ngă khĭn hơtai biă yua tơlơi thâo khoa học kỹ thuật, mŭt amăng bruă plah hơbơi plôm, pơdeh mă tơnao hăng trông ƀer ƀô. Ƀơi yua anŭn, thŭn 2020, phrâo rơgao, mĭt tuh plên 300 tơlơi prăk pioh blơi, triăm mă phrâo trŭp hăng, mă yuă pơdeh, mă uă pơdeh pioh pơbih ngă pơjing kơ sang anŏ, hăng tŭ biă ngă apah kơ hơdôm akŏ sang amăng ƀao, rĭm wơ̆t truh bơyan hrơi biă triăm, pioh kiăng pơđĭ rơnuh hrơi biă. Hlâo dih kâo tơnap amĭ ama djai ƀơ̆ng anet, rŭ prŏng, hrăp ngă tui arăng, kơsem kliăng tui tipi. Arăng ngă bruă, tơlơi ngă mơ̆ng arăng djơ̆ kâo ngă kơsem tui. Ƀu huĭ kơ tleh tlen ngă soh. Thâo tĭng pơkă, thâo pơmĭn drông ană, rơnơ̆k ƀơi ană, kiăng kơ ƀing gơñu rŭ prŏng thâo bruă. Đơ̆t ƀang jing lĕ anih kual brô tlâo, tleh tơnap biă ƀơi tơring Krông Pa. Ƀao hmâo 1065 akŏ sang, hmâo 4939 čô mơnuih, amăng anŭn mơnuih djuai aset pơkă 92 črăn rơtuh rơnuh tar ƀâo. Tơlơi ƀuh mơak, hơdôm thŭn giăm anai, rơnuh akŏ sang ngă pơjing sĭm trô rơgơi, amăng kual anih djuai ƀu đuaĭ aset kơ ƀôn lan hrơi či pơđĭ, tơdang ană plơi, ƀơ̆ ƀrư̆ pơplih tơlơi pơmĭn ngă pơjing pơbih ƀơ̆ng, khĭn hơtai biă yua khoa học kỹ thuật amăng bruă ngă pơjing, hăng kiăr đĭ trem kơđiăm sang anŏ. Truh kơ ră anai, amăng ƀao hmâo 40 akŏ sang ngă pơjing sĭm trô, hăng rơnuh hrơi biă tơm mơkrah mơ̆ng 200 truh 500 tơlơi prăk, amăng anŭn kơnơ̆ng kơ akŏ sang djuai mơnuih aset lĕ 30 akŏ sang. Ƀôn lan ta lĕ, iâu lĕ brŭ kơ brŭ anai brŭ tih tơ̆ng kŭng lĕ, nổi lŏng kŭng lĕ kŭng mơ̆ ƀôn sang ngă mă brŭ anai brŭ tih anŭn, lĕ hăng bản thân kâo lĕ tơm anŭn yơh, kâo hmâo kơ anŏ phấn đấu tơ̆ng lĕ theo kơ anŏ năng lực kâo lĕ hrup anŭn. Gơñu sĭt kơjăp mŭt tơtăm hơdôm ta bruă ƀơi kual ƀôn lan. Hmâo tŭ hrup tơlơi bruă ngă pơjing sĭm trô, pơkŏ pơjing sang anŏ tơlơi pơđao jŏm mơak, bruă drông ană thâo hrăm hră djŏp, ngă pơkra hơdôm kơ črăn bruă tuh plên, ƀơi kual ƀôn lan ƀing gơñu tŭ mă pô mŭt gah. Amăng rơbang črăn plih phrâo, hơdôm gru trup pơdlông ngă pơjing sĭ mơdrô rơgơi trup hăng mĭt Rơô Greng, ayŏng Kpă Čuôn, ăt trup hăng lu akŏ sang djuai ƀu đuaĭ aset pơkŏn ƀơi ƀao đơ̆t ƀang. Jing lĕ hơdôm kơ mơnuih rơgơi thâo, ƀuh rơđah tơlơi gir kơtơ̆n pơdlơ̆n đĭ, bruă akŏ pơjing tơlơi hơdip sang anŏ tơlơi pơđao jŏm mơak, mơ̆ng anŭn hrăm tơkan akŏ pơjing plơi pla đơ̆t ƀang song kơtang hrơi či pơplih.